Hai no hai jotono lamsogo rumung srumu YouTube channel kedema salni yagulo hai noroni buskango tei feke kaisa risa tangmani video ngetabuk seng je taknai bono kisa semung naraknai nang tabuk je risa tagi tongmani o risa no tam risa hanja ini kena sangat tinggi ini parza kamu sakapana bunyo risa tagman nomor to buthai ro kabuma khari tagong ke nang tam bagi oro buthai ro su kom khar mana sepain bel zara nai to nai viewers ro tumun no ro orisa no nai chokja kangkai no comments class ali color combination ro bahing jaka tei buthai to galai simple khar jak no mo hai simple buthai risa ro khar sura sa jaga bono kisa comments class ali ta yang tolong senanya ini bui mau kita tak jatuh nih mereka kong gupang sejan jadi jan kita gubak sekarang hingga angka hati sekarang naik hingga gai tinin bagi asun sideng japro risa rasuna thang tongo aba rasui pai hai hin norma teisa o risa baheng ka bono phuno jotono hambai